Sa criminalidade organizada at radichinas fungudas chi si pican su locu, moghende dae sa terra nadia, in custu casu sa Calàbria, conca a àteras regiones de Itàlia e arribat fintzas a Sardigna. E no est mancu sa prima borta. Una paja de dies faghet sa Guàrdia de Finàntzia de Catanzaro at eseguidu bìndichi misuras cautelares personales ligadas a un'indàgine prus ampra in matèria de tràficu de droga, chin s'agravante de àere agiu pro favorire s'atividade de sa locale de Ariola, articulatzione territoriale de sa 'Ndrangheta, chin base in su 'e Vibona. Sa droga la collian in Calàbria, ma fintzas in Piemonte e Abruzzo, chin retes de bèndida in totu su territòriu natzionale. S'operatzione antidroga at corfiu mescamente su clan de sos Maiolo de Acquaro. Duos de custos arrestos, sa finàntzia los at fatos in trasferta in Sardigna. In Siniscola an arrestadu a Domenico Fortuna, ube fit domiciliadu de unos cantos meses. In càrcere fintzas Pietro Parisi de Siderno ma residente in S'Alighera. Angelo Maiolo est cunsideradu su capu e su finantziadore de custa grefa criminale. Pro sos investigadores unu de sos fornidores de cantidades mannas de droga diat esser pròpiu Pietro Parisi, mentras pessan chi Domenico Fortuna reclutabat sos curreos de sa droga e sejabat chie fit interessadu a la comporare. In s'ìnteri de sas indàgines an iscopertu medas bèndidas e possessu de droga, belle setichentos-chimbanta chilos de mariuana, ùndichi de cocaina, pro unu valore de belle deghe milliones de euro. Chin su ponte de Pasca sos aeroportos de Sardigna si sun ammaniende a parare fronte a su primu tràficu de s'istajone. Pro s'aeroportu de Casteddu sas previsiones fintzas a su ses de aprile, intre arribos e partèntzias, faeddan de otantamiza passegeros pro belle chentumiza postos disponìbiles e una movimentatzione de chimbichentostrinta aèreos. Sunu medas sos turistas chi sun arribende in custas oras, turistas chi an isseperadu sa Sardigna pro si colare una paja 'e dies de vacàntzia E b'est però fintzas chie torrat pro si colare sas festas in famìllia o in sas sicundas domos. Sa Pasca at a èssere fintzas sa prima prova bera pro sa continuidade territoriale aèrea noba, cumintzada su bintinoe de martu. Sas festas difatis sunt semper una pelea pro su trasportu aèreu e chin s'aviu de s'istajone de istiu pro s'iscalu de Su Masu est tempus de unu primu bilànciu. Dae prima die de jannàriu a su trintunu de martu sos passegeros sunt zai otichentas bintichimbemiza. Su tres virgola bator pro chentu in prus rispetu a su matessi perìodu de su duamiza e bintises e s'ùndighi pro chentu in prus de su tràficu internatzionale. Tàtari mudat passu e pòmpiat a su benidore. Dae su mese 'e maju ant cumintzadu sos traballos pro fagher colare sa fibra òtica in su centru istòricu, una rivolutzione digitale in su coro de sa tzitade. Pro medas annos difatis cust'àrea est abarrada a còdias, como Nexim, un'azienda ativa in su setore de sas telecomunicatziones, chin un'investimentu de prus de unu millione de euro li cheret torrare a su bichinadu s'importàntzia econòmica e sociale chi li deghet. Sa fibra est un'oportunidade de importu pro professionistas, aziendas e atividades ligadas a su digitale, a sa creatividade e a sa cultura. S'assessore a sa programmatzione Giuseppe Masala sutalìniat chi custu progetu est un'atu de corazu e de fidùtzia pro su benidore de Tàtari, unu progetu chi faeddat de tecnologia, pessones, comunidades, oportunidades e chi a pustis de prus de dech'annos che faghet essire su centru istòricu de una situatzione de debilesa rispetu a àteros tretos de sa tzitade. Nexim at detzisu de garantire a sas aziendas chi traballan in cue s'ativatzione a indonu e tarifas agevoladas pro sos primos duos annos. Est una Sardigna chi binchet e cumbinchet, cussa chi torrat dae Bastia Umbra. S'editzione duamiza e bintises de Agriumbria at incoronadu su valore de sos allevamentos sardos, capassos de bìnchere in sos cuncursos natzionales siat pro sos bovinos siat pro sos ovinos. Unu traguardu chi no est petzi una medàllia, ma su frutu de annos de seletzione e de impinnu. E si intre sos bovinos est istòricu su tìtulu Best in Show de Raffaello, de s'azienda Marrone Murriali. murrighile. In su cumpartu ovinu s'azienda Casula de Oschiri est istada premiada comente su menzus allevamentu assolutu. Unu reconnoschimentu de primore chi tzertìficat su valore econòmicu de sas produtziones DOP de Sardigna. Sunt istados medas sos prèmios ritzivios, a cunfirma chi dae su capu 'e susu a su capu 'e josso de Sardigna sa zootecnia sarda oje est unu puntu de riferimentu de su setore a livellu natzionale, a dispetu de totu sos problemas patios, dae sa limba blu a sa dermatite bovina, dae sas temporadas a sa sicagna. Su Ponte de Pasca in Sardigna sinzat su cumintzu de su turismu. Belle su 10% de sas istruturas ricetivas de s'ìsula at detzisu de antitzipare s'apertura, aumentende a su 30% su tantu de sos hotel apertos chi puntant prus artas in sas tzitades. Federalbergos cunfirmat custu andamentu positivu. In sa costa nord-est ant cumintzadu a apèrrere fintzas sos resort prus esclusivos, peri cussos de sa Costa Ismeralda. Prima die de aprile est tocadu a su Petra Segreta, un'istrutura in sos montrigos de Santu Pantaleo, chi in sa ghia de Rossella Marchese e Luigi Bergeretto dae dechenoe annos mandan a dae innantis una fòrmula de acasazu familiare dedicadu a unu pùblicu rafinadu. In s'istajone duamiza e bintises su Petra Segreta at aposentos totu torrados a nou, totus chin sa piscina E b'est peri sa cunfirma in su ristorante chi at un'isteddu Michelin de s'ismurzu firmadu dae Enrico Bartolini. Intre sas novidades fintzas sa cantina a vista chin una seletzione de prus de otichentos etichetas.